Avoir la double nationalité, ce n'est pas une tare, ce n'est pas un déshonneur, c'est tout à fait normal. Moi, je n'ai pas la double nationalité. J'ai pas eu la chance, ما عطاوهاليش على كل حال. يكون عطاوها j'aurais été heureux d'être binational. هذه الأولى. Donc هذيك ما تعمرش راسك بها. Et je ne descends pas d'une famille de Harki, très loin de là. Un jour, vous verrez de quelle famille réellement je descends. Le sujet, c'est le peuple. Le peuple عندك الحق. أنا قلت لهم الشعب الجزائري يكون نهزوا تسعة من الناس، 10 من الناس، تسعة sont coupables de quelque chose. Tout simplement. برك. Maintenant, عندنا une approche. En fait, واش حاب نقول لكم justement مع le monsieur qui vient هذا اللي يهضر معنا، c'est excellent. Il y a une approche تاع un citoyen يلوم على les autres citoyens. Une deuxième approche تاع un dirigeant, un leader qui comprend la situation des citoyens. Je m'explique. C'est-à-dire كمواطنين انا وياك نقعدوا نكريتيكيو هذا شعب حمار، شعب بغل، شعب جاهل، ما يستاهلش دير له. الناس اللي تبع في حمار DZ pour moi elle ne vaut rien كيفو، هذا شعب مقرمد مكرفص. هذا c'est un discours تاع des Algériens قاعدين يكريتيكيو في رواحهم en même temps. بصح كون نهضروا en tant que leader, ça veut dire on va se positionner au-dessus de la société et on va se poser la question: علاه عندنا شعب جاهل؟ D'où vient le mal? نلقاو باللي c'est un peuple victime. كيما تحكم طفل صغير، نعطيك un exemple: tu as un enfant, toute son enfance il a été martyrisé, battu, torturé, خلاوه في البرد، يحوزوه برا من الدار. Demain, c'est un criminel, un serial killer, مريض، يطلع ال pouvoir يولي un dictateur mais sanguinaire كحل. لا، c'est un traumatisme crânien. صحيت، parce que علاش؟ On est un peuple traumatisé, c'est-à-dire le peuple dans son ensemble, il est traumatisé, et le traumatisme هذا il le transmet. انت كي تجي en tant que jeune، تبعني مليح. Ton père a été traumatisé par 62. Il a eu beaucoup d'espoir في 62 ومن بعد فهم باللي تحشات له. كي تيجي حتى في 86 ولا 88 وتقول له شيخ وكذا ولازم نوضوا والحقوق، ايه، يقول لك ولدي هذوك ما تقدر لهمش. Il va pas y croire, il va pas suivre. ما توصلوا له والو. صحيت، déjà هو بعد يحشك. Qu'est-ce qu'il t'a transmis? Il t'a transmis une déception تاعو. Je comprends. C'est-à-dire c'est le négatif qui surgit sur le positif. صحيت. Donc هذا c'est un cercle vicieux que le néocolonialisme utilise dans tous les pays anciennement colonisés, l'Égypte, l'Algérie, le Sénégal, le Nigeria, là où tu vas. Donc maintenant, il faut qu'il y ait un groupe assez conséquent qui représente au moins dans sa masse minimum entre 5 et 7. Et je précise 5 et 7, même pas 10. 7% de la population. هذا ال groupe يقدر يكسر le cercle vicieux. Sinon, jamais tu passeras à une autre étape. C'est un disque qui يبقى يدور هكذا. كل 30 سنة les mêmes, les héritiers du néocolonialisme qui eux-mêmes sont des néocolons, vont créer une forme de guerre civile في الجزائر, vont créer et elle va détruire une génération وتجيب génération pire على الاولى, plus malléable بصح على الاولى. Je suis tout à fait d'accord avec vous, mais je pense avec tous mes respects, je ne veux pas te retenir sur le qu'il y a des gens qui veulent parler au téléphone. Mais je pense, on est en 2022, il y a l'évolution Internet, tout ce qui suit. يا mon ami, Hein? والله العظيم Oui. 80% des Algériens qui utilisent Internet باه يشوفوا ريبيكا وامير DZ ونوميديا. C'est ça qui fait plus mal. C'est ça qui m'écoeure le plus. Rebecca, qu'est-ce qu'elle a fait? C'est ça qui m'écoeure, des gens qui. C'est pas qui méritent pas. On respecte tout le monde. Chacun sa façon de voir les choses dans Tout la à vie. Fait. Mais je pense qu'il y a le minimum de conscience. Les réseaux sociaux sont bénéfiques, en même temps, ils sont néfastes. شوف، faisons un Pour toute effort. société. شوف، faisons un effort نقولوها de générosité, hein, quoique c'est un devoir في الصح, que celui qui انت اللي عنده une clairvoyance, عنده une vision, essaye de transmettre cette vision et cette clairvoyance et on sera dans le combat ensemble. إن شاء الله. إن شاء الله. Avec plaisir, monsieur Rahmani. ان شاء الله. Avec un grand plaisir. إن شاء الله. Merci mon frère. Merci pour votre intervention. Respect et bon rétablissement, إن شاء الله. ربي يعيشك. Allez, au revoir. Merci. Merci, mes respects, au revoir. Au revoir. شوفوا يا جماعه، je crois que l'émission هذه c'est à vous, ça sera tout le temps parce qu'elle est excellente. Dans le naufrage collectif et qui a tué l'espoir à la jeunesse où la plupart ont fini leur vie au fond de la Méditerranée. Salim Couscous, يا خويا, ça c'est un drame. Et on doit حنا se battre pour ce drame هذا. لأنه هادو c'est des conséquences, c'est pas des causes. حنا اللي ربي عطانا. Oui, Alain Juillet, الخنشلي, etc. Oui, شتها. Bon, je commence à prendre les appels parce que اليوم قلت لكم c'est à vous, c'est à vous. Donc ما نكعرش عليكم انايا بزاف، على بالي وهما ربي نقول ربي يهديهم dans le bon sens parce que راهم في الضلال، انهم على ضلال. ضلال كبير سي ياس اخويا. انا j'essaie les amis تاعي les proches ديما نحكيو في les sujets هذم، كاين من عنده تجاوب، كاين شوي شوي. راك تعرف les questions تاع العقيده صعاب. Les questions، شوف اسمع، انا قلت لهم شوف عمليه التجهيل اللي استمرت 12 قرن صعيبه باش تواجهها هكا، لازم توعي الشعب ولازم يكون un apaisement social. واش معناتها un apaisement social؟ بس باش الناس يفهمونا، لما نقيم دولة القانون ان شاء الله وتكون العداله الاجتماعيه ويكون المجتمع الجزائري عايش في نوع من الرفاهيه. عادل le Constantinois, je vais t'appeler لكانك عيطت، t'inquiète pas. هنا نقدروا نجبدوا المواضيع الحساسه هذه ونتعاملوا معها بطريقه علميه من الناحيه اللغويه، الدينيه، القرانيه، دراسه الاحاديث، اوزان الاحاديث، المقاييس، المعايير، والشعب يبدا يتوعى ونبداو نرفعوا الاخطاء ونرفعوا الامورات الاسرائيليات ونرفعوا قضيه بخاري هذا اللي داروا لنا منه نبي bis ومسلم صاحبه نبي second et cetera. الشيء هذا كله لازم يترفع، بصح يترفع في اطار un apaisement social. ما نقدروش ندخلوا في موضوع كيما هذا وحنا 80% من الشعب الجزائري يوم 10 في الشهر يخمم كيف يكمل 20 يوم الباقيه. Très bien. الفقر محال في société فيها الفقر نقدروا نديروا اي حاجه محال ولا نفرضوها. Bravo. Même الفهامه، même الثقافه، même ال théâtre، même la musique، même الرسم، même الرياضه، même ال sport. Le problème c'est quoi؟ C'est que مع الفقر ما تقدر تطور والو، ما تطورش الكفاءات ولا كيما نقولوا حنايا الملكات، les dons نتاع الناس ما تتطورش. C'est vrai, c'est vrai. لما تشوف الدول que ce soit المسيحيه ولا المسلمه اللي فيها نظام استعماري يتعاملوا بزوج حوايج، يزوجوا الدين مع الفقر الاجتماعي. على بالك الدين زائد الفقر الاجتماعي يخلق لك الانسان الحيواني الذي هو سهل استعباده. Très très facile. حتى انا ديما la réponse تاعي نقول لهم يا جماعه البرا راهي ضربت بكري ياسر. انا ما قلتش كيما قلت سيدي 13 قرن، قلت لهم ضرب وقت جدودنا، la génération من جدودنا مساكن وارواح جاي كل Toute façon هادو مواضيع واش عندهم ما عندهم حتى. شوف هادو مواضيع مجتمعاتيه، حنا لازمنا درك نقفزوا على الوضع الحالي ونمدوا un coup de frein صحيح ونبراكيو à 360 degrés باش نكسروا le cercle اللي حطه لنا الاستعمار الحديث ونبداو نبنيو الجزائر، الامه الجزائريه، الامه النوميديه، الامه الامازيغيه حسب اصولنا وتقاليدنا، ونمشيو بالتكنوقراطيه، لا اسلاميه لا مسيحيه لا يهوديه لا je sais pas quoi. نمشيو بالتكنوقراطيه. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire la technicité au pouvoir. برك. La technicité au pouvoir، لانه العالم هذا ما يرحمش، اما تكون من الاسياد اما تكون من العبيد. وباش تدي بلاصتك مع الاسياد في العالم هذا لازمك تكون قوه، كيما عقبت انا واش دار جوبا la dernière fois، parce que عجبتني résumé اللي دارو، parce que انا كي نهضر ما نسمعش روحي en général. عجبني résumé، محتم علينا نكونوا قوه او نزول.